Baka ma-down sa zone or nag... Ay, nasa left side mo, Ops. Hindi mo rinig. Yan, oh. Nice one. Nice knock. Nag-rage, Sa labas yan. Ista na. Hindi pa oh. Ay, may down on caps. Doon kayo na. Ah, insta na. Yung kahoy na yan. Doon kayo na. Okay lang. Doon kayo na. Nice. Nice one. So may bagay na Bato, sa... Bato. Gago, harang. Sayang, naipit ka Nice, dyan. nice, nice. Ako sa ano. Nagkoko ka. Medyo... Gago ka pa rin. DBS Nice. lang. Hindi ko na nakita pa. Second floor. Gago ko, binaril ako. Down yun. Billboard bet, oh. First floor. Ako na. Headshot ko yan. Eh pre, alis na to. Nice. Siya nag-smoke, eh. Yung bilian. Yung unahan niya. Pasok pa yan. Uy, Sa nice. secret. Doon ko pa. Ah. Tapos dito. Nice one. Tang ina mo. Low yan nandyan. Putang. Ay na, hindi ako nakatapos. Mo bet. Sige, nice one pre. Sakto. Nice one. Okay, go. Saan yan? May tao na boy. Watch out! San? Ang likod muna, bantayan niyo pre. Ako bala sa harap natin. Gagi, di nahulog. Nice one. Sa harap ko pre. Gago, meron pa. Low yan lang sa dati ah. Okay, drive mo. Wala tong gas. Meron Gago. mo yung dash ah. Meron sa harap. Gago, dalawa dito, bit eh. Direct ako kay Sam. Tulungan doon si Cops. May swamp to taas ng current squad daw sa ino. May sa kanta. Meron mo. Nice. Watch out! One more. Yun. Location. Nice. Easy, one guy. Asan na wait? One guy in front of me. Wiping. Okay from here. Kub na kami. May tao. Pitao. Patay mo na yan. Baba oh. Nice. Ike bro. Low. Dead. Go mo guy. Uy, nice one here. Holy shit. Sige, infohan mo lang Zyle. Infohan mo lang lahat. Ay, Caps, isa. Harap niya 1v1. Last guy doon sa may Nice wall. one ka. Down Nice. 3. Last guy. Sa may pink. Last guy. Nakakasakay. I need a weapon. Down na. Down two. Insta. Balik. Pabalik na ako. Balik na ako. Sabi. Ayun, pre.